di jam 12 lebih seperempat ada Putri Luragung Lusela. Ini kayaknya Lusela 2 deh guys. Keren knalpotnya. Ciputat pun lepas landas dari tempat singgahnya, cuma nggak tahu ini apakah berangkat apa memang berangkat jam segini, jam 6 sekitar jam setengah 7-an, atau emang masih jam 8. Suaranya itu loh guys, yang benar-benar ciri khas banget bus Kuningan.
jam 10 kurang 20 menit ada Ripoli Ardi Trans guys. Baru sampai di Pasar Bo jam 11-an ya, jam 11 lebih 10 menit lah. Ardi Trans Ripoli.